My beautiful people, come see as social media just dey hot these days, dey hot everywhere, everywhere just scatter. Now I come outside, come dey ask, ah, wetin dey happen? Why social media dey buzz like this? Now I come see this Chioma video. If una remember, I don do this video before of Chioma, wey she post, and some people come outside, come talk say Chioma don over lean, she don slim. Wetin happen? She say she dey suffer for Davido house. My people, now I come say I wan go into this matter, make I find out the real truth of wetin dey happen. And the truth of the matter wey we carry come today, omo, my people, this truth go shock una. Yes, so my beautiful people, Chioma Adeleke don lose drastic weight, as in massive ton of her weight. She don lose am, my people. Some people come outside, come talk say, Chioma, this Chioma new body, say they like am, say the thing dey okay, is looking good on her. Wetin person carry fat dey do? And true true, my people, nothing wey person carry fat dey do. To fat no make sense. Even if you fat reach obesity, na another disease be that one o, wey you go start to dey find treatment for yourself. So Chioma's drastic weight loss come cause a lot of commotion for social media. Some people talk say they like am, some people say no, she for dey the way wey she dey before. Why she go come lose this kind weight? Some people even come outside, come talk say maybe she dey suffer for Davido house. Na that one even funny me. I no know whether that person wey talk that one, whether sense dey im head at all. How Chioma go suffer for Davido house? I don do that video before, my people. So now we come dey go through these things. Dey say wetin happen? My people, no be small thing o. The one wey be say e surprise me most na some people wey come outside for social media dey talk Ozempic, Ozempic, abi Ozempic. I no know the one wey they dey talk. They dey talk this thing, Mozambique, abi wetin. Now I come dey say which one be Ozempic o, which one be this one wey they dey talk? Ha, abi na maybe treatment for weight loss, abi wetin? Now I come research this thing, my people. I come find out say this Ozempic wey they dey talk na treatment for diabetes patients. Say na diabetes patient dey use am o. You go even see as this person write am, diabetes injection. Say na injection wey they dey use for diabetes patients. Now I come say, ah ah, wetin be this? Hey, hey, wetin Chioma take diabetes injection dey do o? Now later on, I come find out from wetin I hear, say some of these our celebrities, some people wey be say they get fat, some models, dem dey use am dey lose weight. Say the thing dey comot excess weight so fast. Hey, my people, na wetin I hear o. Na wetin I hear be that. So now I come dey say, ah ah, say Chioma go fit do this kind thing, but I know say Chioma na sensible person. Chioma na very sensible woman. She no fit try that kind thing. Wetin I know be say Chioma dey work out well well. If you dey tell me say Chioma dey work out, I go believe them. Chioma dey work out well well. She get personal instructor wey be say e dey take care of her working out every day. The person is with her as she dey work out every day. Some people still come outside come talk say na this baby fat. You know when woman give birth to pikin now, she go just add weight here and there. Say Chioma just dey shed off all those baby fats. I know say Chioma knows the best for herself. She know wetin good for her body. So if she know say this thing go harm her body, she no go try am. But she wey decide say the fat wey she get, the size wey she dey before, she no like am, she want to reduce. Na she know wetin she like, and na so she wan do am. Even Davido no dey complain, because if Davido dey complain say he no wan make Chioma reduce o, or he no wan make Chioma shed weight, Chioma no go even try am at all. So if you don watch my video reach this point, don't forget to click on the subscribe button below to subscribe to my channel, and don't forget to leave your notification bell on, so anytime I post new video, you will be notified. So my beautiful people, in as much as Chioma decided say she wan lose weight, that means say the way wey she dey before, she don't really like am, and it's her choice. Na wetin she wan do, na wetin she desire, to lose weight. Moreover, Chioma is based in Atlanta. Shebi una know say na Atlanta na im Chioma dey live now. She dey abroad, so she go wan give us all this celebrity, you know, celebrity vibes now. She go wan show us say she still dey in vogue. So my brother, and I know say this kind thing dey common for where celebrities dey. Sometimes they go lose weight, sometimes they go decide to add weight. They dey like try all these body shapes. And most importantly, the shocking truth be say Chioma's wedding dey around the corner. So my people, Chioma wedding go soon come o. And una know say na traditional marriage na im dey do o, na traditional marriage. So wetin we dey hear be say the wedding is almost around the corner. So, you know, Chioma go wan fit into her wedding dress, looking like this beautiful bride. Una know now, una know that kind thing. So Chioma need to lose weight o, so that that day she go just dey like say na under 16 beautiful queen, Nwunye Odogwu wey she be, na im she go wan look like. So the choice wey she make no be bad choice at all. Her choice dey okay. Say she wan slim. As far as say Davido is okay with it, then there's no problem. If you even check the comment section, you go see that 80% of people supported this her weight loss. So, like, 80% of the people support am. Na only, like, 20 people na im dey talk say no, she no suppose do like that, she no suppose slim like that. But the choice is hers. Na wetin she choose, na wetin she want. So let her be, my people. Make we let her be. Alright, my beautiful people, wetin una think concerning this video? Our comment section dey open. Go there, leave your own opinion. Don't forget to always like and share my video. Always like and share my video. And click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys. Love you.